Azul fell-awen a wid ɣ-d-ittwalin si yal tamnaḍt n ddunit, si tmurt n Leqbayel. Azul fell-awen ar tedwilt-agi-nneɣ i mu nsemma Tudert-iw. Di tedwilt-agi ad nehder ɣef cchada n yiwen ulemẓi i d-yusan si tmurt n Lhend. D acu-t ilemẓi-agi, a gma Samir? Azul fell-ak tout d'abord. Azul, a Karim. Ilemẓi-agi isem-is Jason. Ilemẓi-agi, akken d-tenniḍ, yusa-d seg tmurt n Lhend. Tamurt-agi n Lhend d tamurt meqqren i d-yezgan seg l'Asie. Tamurt-agi tesɛa amelyar u 100 imelyan n yemdanen. D tamurt i yesɛan aṭas, aṭas n yemdanen. D tamurt tis snat i yellan deg umaḍal i yesɛan aṭas n yemdanen. Tamurt tamezwarut, akken neẓra, d Ccinwa. Tagi d tamurt tis snat i yesɛan aṭas n yemdanen. Lakk diɣen tamurt-agi d tamurt meqqren, d tamurt i yesɛan aṭas idelsan, des cultures. Tamurt-agi d tamurt i yesɛan aṭas n tmeslayin neɣ n tutlayin, akk les dialectes, sɛan, yugar 4000, 4000 n tmeslayin, akk les dialectes i sɛan. Ihi tamurt-agi d tamurt tella aṭas la diversité deg-s, aṭas n wemgarad, aṭas n yidelsan i yellan deg-s. Xas d yiwet tmurt, meɛna aṭas n yidelsan. Ad tafeḍ idis iwhan ar tmurt la Chine, ad tafeḍ imdanen ttemcabin ar Icinwaten, ttemcabi idles-nsen, ttemcabi ar wanect-nni, wid yellan si tama ugafa, aṭas daɣen leḥwayeǧ i yellan mgaraden ɣef idis n wadda, ha? Ila wayagi, Lhend temgarad aṭas, aṭas la différence i yellan si, aṭas n wemgarad i yellan si Lhend. Lakk diɣen tamurt-agi d tamurt meqqren, d tamurt imdanen ḥemmlen ccḍeḥ, ḥemmlen ad xedmen isura, ḥemmlen zzhu, lakk diɣen tamurt-agi aṭas n ddinat i yellan, lawk i yellan d imasiḥiyen, lawk i yettamnen s wayen i yettamnen lejdud-nsen, Ihendiyen, llan widak i yettamnen s lislam, llan widak i yettamnen f lbudizm, llan widak, aṭas n ddyanat i yellan si tmurt-agi. Dɣa ɣef wacu ad nehder ass-agi, a gma Samir, ad nehder ɣef ilemẓi-agi isem-is? Ilemẓi-agi, akken d-nniɣ, isem-is Jason. Akken walaɣ, yak ad nɛeddi, ad nwali, ad nẓer acu ara ɣ-d-yini, akken kra ad nuɣal, ad nehder ɣef wayen i d-yenna, ɣef wayen yeɛnan tudert-is. Ya nɛeddi ad t-nwali. Well, I'm Jason Ebenezer from Nekk isem-iw Jason Ebenezer, kkiɣ-d si tmurt n Lhend, di lǧiha n wadda, deg yiwet n temdint iwumi qqaren Kerna. U sɛiɣ 30 n yiseggasen di leɛmer-iw. Kkreɣ-d di twacult tamasiḥit, ttruḥuɣ ar tmezgida mkul lḥedd. U lɣaci kamel ḥesben-iyi d amasiḥi lɛali. Ameɛna, s tidet kan, mi qebleɣ Lmasiḥ, iṭṭef lweqt deg-i mliḥ mliḥ. Asmi sɛiɣ 13 iseggasen di leɛmer-iw, walaɣ yiwen lfilm amasiḥi i d-iheddren ɣef lǧahnama. U imir-nni mi walaɣ lfilm-nni, tekcem-iyi lxelɛa. Nniɣ-as, ma yella mmuteɣ, aniwer ara ruḥeɣ? U si lxelɛa-nni xelɛeɣ, uɣaleɣ qebleɣ Lmasiḥ di tudert-iw. Mačči axaṭer walaɣ-t d netta i d amsellek-iw, yeɛni d beqqu ur bɣiɣ ara i wakken ad ruḥeɣ ɣer lǧahnama. Ɣef annect-agi i qebleɣ Lmasiḥ d amsellek-iw. U di lweqt-nni lliɣ ur fhimeɣ ara yakk umi qqaren leslak. Qebleɣ kan akka Lmasiḥ d ayagi. Deg 1994, ttwaḍeɣseɣ deg waman. Ameɛna, xas akkenni ttwaḍeɣseɣ deg waman, ddunit-iw ur tbeddel ara. Ttɛiciɣ am zik-nni. Deg 1997, ṭṭfeɣ leqrar, nniɣ-as ad ruḥeɣ ad ɣreɣ di lakul biblique. D tasdawit tamasiḥit anda sɣarayen ɣef wawal n Sidi Ṛebbi. Axaṭer imawlan-iw akked lpastur-inu di ligliz zgan qqaren-iyi-d, ilha-yak ma yella ad truḥeḍ ad teɣreḍ di tesdawit-agi tamasiḥit, axaṭer Ṛebbi iban ad k-d-issiwel ɣer leqdic ameqqraḥan. U nekkini mi qebleɣ ad ruḥeɣ ad ɣreɣ di l'école biblique-agi, lqesd-iw mačči ad ruḥeɣ ad ɣreɣ awal n Ṛebbi, ameɛna ad ruḥeɣ i wakken ad ɣreɣ l'anglais, i wakken ad issineɣ l'anglais. Daɣen, am akken teẓram, di tmurt-agi n Lhend, l'anglais tesɛa azal d ameqqran. Ihi, ɣriɣ azal n 3 iseggasen, u kmaṣaɣ daɣen sɣarayeɣ dinna, u ttbeccireɣ awal n Sidi Ṛebbi. Ameɛna, xas akken i sɣarayeɣ awal n Ṛebbi, nekkini ur ḥusseɣ ara ula d acemma. Ulac d acu yellan deg wul-iw. U ḥulfaɣ yal ass mazal sɛiɣ ilem daxel n wul-iw. Yeɛni yella wacu i yi-ixuṣṣen. Ur sɛiɣ ara lɛalaqa akked Sidi Ṛebbi. Ur fhimeɣ ara lmaḥibba n Sidi Ṛebbi. U nnan-iyi-d daɣen ma yella zemreɣ ad rnuɣ ad ɣreɣ 4 iseggasen nniḍen. Yeɛni ad kemmleɣ akkid-sen 4 snin. U nekkini xemmeɣ, nniɣ-as, annect-agi yelha mliḥ mliḥ. Ad rnuɣ ad ɣreɣ l'anglais, ad gerrzeɣ mliḥ di tutlayt-agi. Ihi, kemmleɣ akkenni, rniɣ ɣriɣ 4 iseggasen di tesdawit-agi. Ɣriɣ mliḥ awal n Sidi Ṛebbi, ttpriciɣ akken ilaq lḥal. Ameɛna, mazal illa wacu i ixuṣṣen di tudert-iw. U di lweqt-nni, mazal ttḥewwiseɣ ɣef lmaḥibba n Sidi Ṛebbi di tudert-iw. U deg 2005, mmugreɣ-d akkenni kra n wuguren akked yiwen uqeddac di tesdawit-nni. Dɣa ɣef annect-nni, ilaq-iyi ad ṭixreɣ, ad d-ruḥeɣ si tesdawit-nni. Ihi, ḥebseɣ-d di lakul-nni, ruḥeɣ s axxam, qqimeɣ azal n 6 wagguren. Di 6 wagguren-nni, bdiɣ ttḥewwiseɣ lxedma, ttḥewwiseɣ i wakken ad d-afeɣ axeddim. Ameɛna tiwwura yakk ɣelqent fell-i. Ḥusseɣ am akkenni yella win i yi-ttɛaqaben. Acḥal n tikkal i d-mmugreɣ lɣaci, promin-iyi i wakken ad yi-d-afen axeddim. Ameɛna ttuɣalen deg wawal-nsen. Dinna i faqeɣ belli Ṛebbi yella wacu i ixeddem di tudert-iw. Uɣaleɣ seqsayeɣ iman-iw, nniɣ-as, ahat balak tura d lweqt i wakken ad fkeɣ amkan i Ṛebbi. Annect-nni yuɣal ibeddel tudert-iw. Si syenna, ẓulleɣ, uẓameɣ xilla n wussan, i wakken ad iliɣ meqrub ɣer Ṛebbi. U seqsaɣ-t, nniɣ-as, di leɛnayat-ik, ini-yi-d d acu ara xedmeɣ. Deg iseggasen-agi akk iɛeddan, ẓriɣ belli yella Ṛebbi, ẓriɣ belli yella uxellaq. D Ṛebbi i d-ixelqen ddunit. Ṛebbi yesɛa tazmert d tameqqrant, ulac wi yellan sennig-is. Ẓriɣ belli ma ara ẓalleɣ neɣ ma tẓalleḍ, ẓriɣ belli yezmer ad k-d-yefk ayen tebɣiḍ. U ẓriɣ belli Ṛebbi yesɛa lǧehd d ameqqran, yesɛa lqewwa d tameqqrant. Ẓriɣ belli yezmer ad k-d-yefk ayen yebɣa netta. U ẓriɣ belli Ṛebbi d lɛinṣer n tudert. Ameɛna mi akken kan bdiɣ ttẓallaɣ, ttuẓumeɣ, u Ṛebbi yebda ihedder-d i tudert-iw. U Ṛebbi ihder-iyi-d di tektabt n Izayi, anda d-yenna, uqbel ad d-tlaleḍ, nekkini xtareɣ-k, i wakken ad tqedceḍ fell-i. U taseddart-agi d taseddart innulen mliḥ ul-iw. U syenna, s ttawil s ttawil, uɣaleɣ fehmeɣ lmaḥibba n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Teɣleb yakk ayen yellan di ddunit. Uɣaleɣ fehmeɣ lqima n terwiḥt teɣleb lqima n ddunit. In this world, we may face many struggles in our life. U di ddunit-agi, balak ad nmager aṭas n wuguren, u ddunit tmecṭuḥ. Balak ad tɛiceḍ 60 neɣ 70 n sna. Di tmurt-agi-nneɣ n Lhend, lɣaci ttɛicin kan 30, 35 n sna. Aṭas n lɣaci i yettmettaten, aṭas n les accidents i iḍerrun. Nekkini, imeddukal-iw mmuten akk déjà. Years or long life in this world. Ihi ddunit-agi d tameẓyant, ameɛna nesɛa tudert n dayem i ɣ-ittraǧun. After we pass away from this world, that's forever. And if we miss Xemmem-as. Ihi ma truḥ-ak tudert n dayem akked Lmasiḥ, atan ad truḥeḍ ɣer lǧahnama n dayem. Akken d-nesla, Jason-agi yekker-d si twacult tamasiḥit, imawlan-is ttruḥen ɣer tmezgida, lakk ttawin-t yid-s, netta yid-sen. Yesla ɣef wawal n Yillu, ɣef wawal n Lmasiḥ, seg wasmi i yella d amecṭuḥ. Mais d acu i t-innuln aṭas asmi yeẓra yiwet akka n tkaṣiṭ neɣ d tasfift, anda d vidéo, anda iwala yiwet akken n tedwilt i d-iheddren ɣef taggara n ddunit, neɣ d acu yellan après lmut, hein? Kiki. Dɣa dinna ixemmem aṭas ar wannect-agi, ixemmem aṭas ar tudert-is, aniwer tetteddu. La, ixemmem aṭas ɣef wagi, yenna-yas tura, ma ad mmteɣ, anda ad ruḥeɣ? Ad ruḥeɣ ar tmes, neɣ ad ruḥeɣ ar Yillu, ad idireɣ yid-s. Dinna, am akken dinna i yebda yettdemmim, yettxemmim, amek yidir tudert-ines. Dinna i yebda yettnadi, xas akken i yella d amasiḥi, xas akken yettruḥ ar tmezgida, meɛna ur ibeddel ara, ur yeǧǧi ara Illu ad iqdec si tudert-ines. Dinna i yekkumaṣi yettnadi, yenna-yas ilaq ad issineɣ acu-t Illu-agi, ilaq ad t-ẓreɣ. Neɣ ad naf kan deg useggas n 94, yenna-yak, lliɣ ttwaɣeḍseɣ deg waman. Yettwaɣḍes, axaṭer aɣḍas-agi d ayen yesɛan lqima quand même deg wawal n Lmasiḥ, yenna-yak ttwaɣeḍsen deg waman, ukan ad d-qirren belli umnen s yis-i, ah? Xaṭer ma tettwaɣeḍseḍ akken deg waman, iwakken ad d-qirreḍ zdat n yimdanen, zdat n Ṛebbi, zdat lmalayek, d akken tumneḍ s Lmasiḥ, d akken tefkiḍ-as tudert-ik i Lmasiḥ. Ya, yella wayagi. Akk diɣen d-yettruḥ ar yiwet n teglizt dinna, neɣ ar yiwet n tmezgida, anda yella uselmad n tmezgida-nni, le pasteur n tmezgida-nni, yeqqel ibedd ɣur-s, d ameddakel-is, yesfales yes, yumen ɣef Jason, yenna-yas: "A Jason, kečči Illu yesɛa asiwel ɣef tudert-inek. Yessawel-ak-id Yillu i wakken ad tqedceḍ fell-as, lakk ad tqedceḍ ɣef yimdanen nniḍen." Dɣa d ayen yesseḍsayen gma-tneɣ Jason, dagi, xas akken iwala akk, yennul-it akka ciṭṭaḥ Ṛebbi wul-is, meɛna mazal-it tidak akk n zik irkelli. Ma d, werɛad dɣa yekcem dɣa deg ubrid n Lmasiḥ akken ilaq lḥal. Dɣa yenna-yas, deg ixemmimen-is kan ixemmem, yenna-yas, ah, tagi acek-itt, tagi, mi s-qqaren akken, ad farṣeɣ tagnit-agi i wakken ad ruḥeɣ ad ḥefḍeɣ taglizit. Deg uqerruy-is, mačči kan ad iruḥ ad iɣer awal n Ṛebbi, mačči d acku takti i s-yefka win uselmad-nni n tmezgida, yenna-yas: "A Jason, ilaq ad truḥeḍ ad teɣreḍ awal n Yillu." Ceggɛen-t ar yiwen uɣerbaz anda ara d-iɣer ayen-nni. Netta ixemmem, ixemmem, yenna-yas: "Ihi, tagi, af-iyi kan ad farṣeɣ tagnit-agi i d-tenniḍ ad ɣreɣ taglizit." Taggara waqil nufa-t iruḥ 6 wagguren di tazwara. Après, yuɣal ɣer yiwet nniḍen, yiwet n lakul nniḍen, ɣef 4 snin, neɣ tikkelt mi kfant 6 wagguren, yenna-yas daɣen, yenna-yas umeddakel-nni, yenna-yas waqil pasteur-nni, yenna-yas ma tuɣaleḍ teɣreḍ 4 snin, dɣa kif kif, yenna-yas. Yenna-yas dɣa yelha tura ad rnuɣ diɣen, yelha ad ɣreɣ ad issineɣ tagnizit. Acku deg winat yelhan, ttaken azal ameqqran i tegnizit. Ɣer ttaken azal ameqqran, acku walan wid yekksen tagnizit, qqlen zemren, ma ruḥen akkagi ar tmura nniḍen, zemren ad selken iman-nsen, zemren diɣen, tzemreḍ yelhan ad d-tafeḍ aqeddic, lxedma yelhan, ma tessneḍ tagnizit. Aṭas n tkebbaniyin i yellan si Tuṛuft, di l'Europe, neɣ si Temrikt, di l'Amérique. Xeddment dinna. Ya, xeddment dinna, llant tiyeḍ, llant dinna, i Marikan, si Temrikt, neɣ dinna, si Tuṛuft. Maca sɛan imdanen i ixeddmen, gwinat, ilhan-d fell-asen. Dɣa dinna tzemreḍ ad tafeḍ axeddim, tzemreḍ ad tafeḍ axeddim. Surtout ayen akk yeɛnan akk la communication, yeɛnan akk tilifun. Tura yiwen ma d-yessiwel, as-iqqar yessawel ar Temrikt, meɛna d yiwen ilhan-d ara s-d-yerren. Ma yuɣ-d akka yiwen tamacint neɣ lacu i d-yuɣ, yebɣa win ara t-id-iɛiwnen, neɣ yebɣa kra n les informations ɣef tmacint-nni, ad yessiwel ar l'entreprise, as-iqqar ar Marikan i yessawel, mi yiwen win ara s-d-yerren, mačči Marikan i yella, s yelhan. Dinna, axaṭer yelhan-d i yerxes, i yerxes ad txellṣeḍ ixeddamen, ɣef wayagi, tikubbaniyin-agi i sɛant imeḍqan akkagi, si tmura-agi, anda la main d'œuvre i terxes. Dɣa ma nwala gma-tneɣ Jason, ad tafeḍ di tazwara n mi akken yekcem lakul-nni anda yeqqar awal n Ṛebbi. Dɣa ccix-nni waqila yenna-yas-d ilaq ad d-thedreḍ akka ɣef awal n Ṛebbi, neɣ ad tprečiḍ ɣef awal n Lmasiḥ. Après ixeddem-it, ixeddem-it. Ameɛna mačči waqila s wul-is i tt-ixeddem. Mačči s wul-is, ma ad d-nini, ccɣel am akken iḥuss ara vraiment ṣṣeḥ, iḥuss ara s wul-is ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, ayen akken ixeddem. Ya, yella wayagi, netta i d-yenna akka, yenna-d Jason, yenna-k, xas akken ihedder akken i ilaq ɣef wawal n Yillu, d aḥeddad n wawal, akken qqaren. D aḥeddad n wawal, yessen amek ara yehder, yessen amek ara yehder ɣef Yillu, ɣef Rebbi. Yenna-k, meɛna nekkini, si tudert-inu, yenna-k si tudert-inu, ur ttḥulfuɣ ara leḥmala n Yillu. Yenna-k si tudert-inu, am akken yella acu yellan, yella wacu i ixuṣṣen, yella wacu yellan d ilem, d le vide seg wul-iw. Dinna i yebda yeqqel am akken ça va pas, yefriḥ ara, yennuɣna akken kra. Dinna yebda yesɛu igna, les problèmes, d wid iqeddcen dinna. Aṭas n waguren i d-iffɣen seg wayen-ik anda i ixeddem. Dɣa nwali d akken yuɣal yennuɣ même akked win akken i t-iḥekmen akken, zeɛma d ccaf-is neɣ win, leader-ines, amelway-ines. Amelway, win i t-iseqdacen. Twalaḍ amek ur tessaweḍ teswiɛt, axaṭer yuɣal ixeddem ara annect-nni s wul-is, yuɣal ccɣel sufella kan akkenni. Axaṭer twalaḍ acḥal yesɛa lqima ma txeddmeḍ lḥaǧa s wul-ik, ur tɛegguḍ ara deg-s, ur tesɛuḍ ara iɣeblan deg-s. Ul, inek, ccɣel ama d-tiniḍ d agerruj, axaṭer ayen yellan deg wul-ik, ayen iḥemmel wul-ik, dinna ad tafeḍ agerruj-ik. Tfehmeḍ-iyi-d? Dinna, kif kif, gma-tneɣ Jason, d ayen i s-d-iḍran. Yuɣal même yennuɣ akked ccaf-is, yuɣal yufa iman-is dinna anda akken yella. Ya, yufa iman-is dinna, dɣa staxren-t-id, iruḥ s axxam, yeqqel s axxam-nsen, yettidir dinna, yeẓra acu ara yexdem, yeɛweq akk acu ara yexdem, ur yeẓri ara anda iteddu, am akken yeffeɣ-it usirem, yefcel. Dɣa dinna i yebda yettqerrab ɣer Yillu. Dinna i yebda yettissin Illu, akken yettissin Illu akken i yella d baba-s. Yebɣa ad yesɛu assaɣ yid-s, la relation yid-s, yeqqar-as: "Bɣiɣ ad issineɣ anwa keččini ay Illu. Hder-iyi-d, ččar ul-iw d leḥmala. Bɣiɣ ad k-ḥulfuɣ, bɣiɣ ad k-ḥulfuɣ si tudert-inu." Dinna i yebda yettqerrab ar Yillu, yeqqar adlis-il, akken dinna yettẓalla, yesmillis. Daymi i d-yenna Lmasiḥ, yenna-ak: "Ad ɛeddim deg ijerriben, wakken ad timɣurem." Xaṭer des fois, ma ilin ijerriben di tudert-ik, dinna ad tqerbeḍ ɣer Rebbi, ad tissineḍ acu d lqima n Rebbi, xaṭer Rebbi dinna, siwa Rebbi i izemren ad k-isellek. Nekni s yimdanen, ur nlemmed ara s temɣawla. Ḥaca ma nerwa-tent, ḥaca ma, ya, ḥaca ma nečča tiyita. Ḥaca ma nečča tiyita, ḥaca ma rran-aɣ-id leḥyuḍ i nlemmed. Akken yella dɣa yiwen n lemtel ahulandi i s-yeqqaren, ad ɛerḍeɣ ad t-id-xedmeɣ, ad t-id-suqleɣ ɣer teqbaylit, yeqqar-as ula d aɣyul i yesrusuy aqejjar-is, neɣ yekkat aqejjar-is ɣef yiwen udɣaɣ, berdayen. Ṣṣeḥ. Nekni acḥal, mačči iberdan kan i nlemmed, neɣ setta iberdan, tikwal ḥaca ma ɛeddan-d fell-aɣ 10 iberdan, 20 iberdan i wakken kan nelmed. S tidet, akka ihi. U meɛna, dagi ara teẓreḍ Illu, d Illu yeččur wul-is d leḥmala. D leḥmala, yeččur wul-is d la grâce, d ṛṛeḥma. Yettarra-aɣ-id ar ubrid, yettsemmiḥ-aɣ, iqebbel-aɣ. Yelha umdan yeẓra akka. Lakk dinna, imi yeqreb akken ar Yillu, ansi d-yenna Yillu, yenna-yas: "Ruḥ ar umalway-nni-inek, ar win akka yellan d ccaf-ik, ruḥ, suter-as asaruf, suter-as ssmaḥ." Wallah, iruḥ waqila, iruḥ ar lakul-nni, dɣa yufa waqila amalway-nni-ines. Ḥku-yaɣ-d kan amek i s-d- Ya, dɣa yufa-t dinna, dɣa amalway-nni-ines, diɣ tura argaz-nni d argaz yelhan. Din yuzzel-d ɣur-s, yenna-as: "A Jason, semmeḥ-iyi ɣef wayen akk i d-yeḍran. Suref-iyi ɣef wayen akk i d-yeḍran." Yenna-as Jason, yenna-as: "Ula nekk, yenna-yi-d Rebbi ad d-ruḥeɣ ɣur-k, semmeḥ-iyi." Dɣa msurafen, myesmaḥen. Ttrun cwiya, ttrun akken-ik. Xaṭer ma d-kker kan imeṭṭi s wulawen-nsen, iḍelben ssmaḥ n wigar-asen. Ttrun akken-ik, lakk ẓẓulen akken-ik, dɛan Rebbi akken-ik. Dɣa yusa-d ḥellu. Dɣa deg wass-nni qqlen d imdukal. La relation akken sɛan, assaɣ-nni i yerẓen, xaṭer niqal sɛan assaɣ, sɛan une relation, zgan-d, myeḥmalen, qqel yerreẓ wayen-ik. Tura tella la réconciliation, qqlen-d akken-ik, qqlen d imdukal. Tura ma tmaqleḍ, Illu d Illu, n wassaɣ, c'est un Dieu de relation. Yebɣa imdanen ad sɛun assaɣ yelhan bugar-asen. Akka, akka. Tidet, ouais. Axaṭer daymi k-yenna Lmasiḥ, yenna-ak ḥemmel win i k-iqerben, neɣ ḥemmel aɛdaw-ik, neɣ ḥemmel win i k-ixedmen ayen n diri, neɣ tsemmeḥ, semmeḥ i wakken ad tettwasemḥeḍ. Safi dagi yebɣa ad d-yehder ɣef yimdanen i izedɣen deg yiwen uxxam, neɣ di taddart, neɣ di temdint, neɣ anda k-yehwa, ilaq ad tesɛuḍ assaɣ igerrzen i yimdanen. Neɣ argaz d tmeṭṭut-is, ilaq ad yesɛu assaɣ igerrzen. Argaz d warraw-is, tameṭṭut d wergaz-is, neɣ ad d-nini, anda telliḍ, ilaq ad tḥewseḍ talwit gar-ak d wid yellan yid-k. Ilaq ad nili d imdanen yettnadin talwit, d imdanen i yettawin izen, un message n talwit. Mi wakken i kan nesɛu talwit-agi, wakken i kan nawi un message-agi n talwit i yimdanen nniḍen, ilaq ad tili talwit deg wulawen-nneɣ. Akken i d-yenna Jason, asmi i yebɛed ɣef Rebbi, mačči d talwit i yettawin i yimdanen, d aguren i d-irennu. Ula d nekk ufiɣ tikwal, ula d nekk ur sɛiɣ ara talwit deg wul-iw, mačči d talwit i ttawiɣ i yimdanen, mačči d asirem i ttakiɣ i yimdanen, neɣ d asebɣes, d encourage i encourageɣ i yimdanen, d asefcal i nsefcal. Ɣef wayen neḥwaǧ talwit n Yillu, ɣef wayen ilaq ad nqerreb ɣur-s, ad nesɛu la relation yid-s. Ihi tura ma tmuqleḍ ar tmasiḥit, neɣ ar ubrid-agi n Yillu, yebna ɣef sin n walladen imeqqranen, les deux commandements meqqren. Alladen-agi-ni, yenna-yak, ḥemmel Illu. Seg wayen akk i yellan seg tezmert-ik, seg wayen akk i yellan seg wul-ik, lakk seg wayen akk i yellan s terwiḥt-ik. S terwiḥt-ik. Diɣen, yenna-yak, ḥemmel amdan nniḍen, ḥemmel lǧar-ik, ḥemmel anagar-inek, ḥemmel amdan nniḍen, akken tḥemmleḍ iman-ik. Ihi tura ad tmaqleḍ, tura dagi ad tmaqleḍ, tella yiwet n commandement amezwaru, ḥemmel Illu seg wayen akk i yellan deg wul-ik. Seg wayen akk i yellan seg Xaṭer dinna tili la relation verticale akken qqaren. La relation verticale gar umdan akked Rebbi. Amdan ad iḥemmel Illu, tini tamezwarut ad iḥemmel Illu, amdan ad yesɛu assaɣ yelhan d Yillu. Xaṭer netta i d abeɣlu, netta i d la source, sinna i d-nettawi tayri, sinna i d-nettawi ayen akk yelhan. L'intelligence, tasnagt, la sagesse, tamusni, sɣur Yillu akk i d-yettas akk wayagi, neḥwaǧ-it. Lakk diɣen amdan ad yesɛu assaɣ yelhan d yimdanen nniḍen. Ad tili horizontale. Ad tili la relation horizontale gar umdan lakk d yimdanen nniḍen. Ihi, lakk tana diɣen ad tmaqleḍ si tidet akken llan yimdanen, nlul-d i wakken i kan nḥemmel. Nlul-d i wakken i kan nesɛu assaɣ yelhan d yimdanen nniḍen. I d-nlul ara i wakken i kan nidir i ccwal, neɣ ad necwal, neɣ ad nekreh, neɣ ad nesseɣlay imdanen nniḍen. Tinna tudert-nni ur tesɛi ara lbenna. Tudert-nni am win yettidiren, tudert-nni tezmer ad tuɣal i umdan d qeḍran, ad tuɣal i umdan, ad s-yini tudert-agi mačči d tudert, ma yettidir umdan i ccwal, yettidir umdan seg lkeṛh, seg wayen n diri. D ayen yessefraḥen aṭas, lexbar n lxir, daymi s-neqqar lexbar n lxir. D asali yelhan, la bonne nouvelle, wagi d asali yelhan. D asali yelhan i ɣ-d-yewwi Lmasiḥ, axaṭer yettɛawan-aneɣ i wakken ad nḥemmel lɣir-nneɣ, akken nḥemmel iman-nneɣ. Tikwal d ayen iweɛṛen, axaṭer akka am wagi, nwala Jason tikkelt tamezwarut, yennuɣ akked winahan, akked ccaf-is. Xas akken d imasiḥiyen i llan i sin, meɛna nnuɣen. Xaṭer dinna, ur iḥuss ara s ṛṛeḥma n Ṛebbi, ur iḥuss ara, ccɣel ma d yettu-tt, ccɣel am win i s-ixedmen tissegnit, ibezwez, neɣ mi ad d-iniɣ, tfehmeḍ? Safi, armi d asmi i t-id-wten leḥyuḍ, asmi d asmi t-id-wten leḥyuḍ, iqerreb ɣer Ṛebbi, yuɣal la relation akken verticale. Ṛebbi s-d-ihḍer, yenna-as, "Ruḥ ad tsemḥeḍ." Tmaqleḍ, a Karim, ilaq amdan seg-i, ilaq seg wul-is. Ilaq seg unagraw n usfales-ines, le système de croyance-ines. Ilaq ad yesfales, ad iẓer, ilul-d i wakken ad yesɛu assaɣ yelhan d wiyaḍ, ad yesɛu la relation yelhan d wiyaḍ. Ilul-d i wakken ad ixdem ayen yelhan d wiyaḍ. Amdan, diɣen, amdan yefka-d Yillu amdan i wakken ad yesɛu assaɣ yelhan yid-s d Ṛebbi, lakk assaɣ yelhan d yimdanen nniḍen. Nekkni d imdanen, nemyeḥwaǧ, ulac amdan i yellan neɣ i izemren ad yili d tagzirt. Neɣ aṭi, nemyeḥwaǧ. Lakk diɣen, akkagi i ɣ-d-ixleq Yillu. Nemyeḥwaǧ win ara ɣ-iḥemmlen, neḥwaǧ win ara ɣ-iqeblen, neḥwaǧ win ara ɣ-d-ifehmen, neḥwaǧ win ara ɣ-yenkurajin si tudert-nneɣ, ara ɣ-isbeɣsen, ara ɣ-isbeɣsen i wakken i kan neddu ar zdat. Akka i ɣ-d-ifka Yillu. Dɣa tettmaqaleḍ ar umdan amek i yella, ifka-ɣ-id Yillu, ayen i ɣ-d-ifka, ifka-ɣ-id l'intellect. S l'intellect, s unelli, tzemreḍ ad teṭṭfeḍ tiɣtas. Tzemreḍ ad teẓreḍ ayen yelhan d wayen n diri. Xaṭer ticki ad tesɛuḍ akka assaɣ d yiwen, ilaq ad teẓreḍ ayen yelhan d wayen n diri. Illa lmumar ad teṭṭfeḍ tiɣtas, ad s-tiniḍ ḥemmleɣ akken yebɣu yili. Llan des moments ara teṭṭfeḍ les décisions, si la relation. La relation tesɛiḍ, ilaq ad tili des décisions. Lakk diɣen s unelli-nni-nneɣ i ɣ-d-ifka akka Yillu, s l'intellect, nezmer ad communiquer. Yezmir ara ad tili, ad yili wassaɣ anda ulac la communication, anda ur nettemyehḍar ara, anda ur k-id-fehmeɣ ara, ur yi-d-tfehmeḍ ara. Ɣef wayagi i ɣ-d-ifka Yillu anelli. Lakk diɣen Yillu ifka-ɣ-d les émotions. S nettḥussu. Ya, les émotions i nettḥulfu. Aḥulfu-nni ad tḥulfuḍ, ad tḥulfuḍ tettwaḥemmleḍ. Ad tḥulfuḍ tudert tesɛa lbenna, yelha. Akken i ara tḥemmleḍ yiwen, neɣ ad k-iḥemmel yiwen, neɣ ad k-ixdem yiwen ayen yelhan, neɣ ad tezgeḍ yiwen, neɣ yiwen ad k-id-yefhem. Tura ma txeẓẓeḍ kan wagi, Illu yefka-ɣ-id anelli, s unelli-nni tzemreḍ ad tcommuniquiḍ, s unelli-nni tzemreḍ ad teẓreḍ ayen yelhan d wayen ur yelhan ara, s unelli-nni tzemreḍ ad teṭṭfeḍ tiɣtas, des décisions, s unelli-nni, s l'intellect. Lakk diɣen yefka-ɣ-d les émotions, s les émotions-nni tzemreḍ ad tfarṣeḍ assaɣ-nni. Ad tfarṣeḍ, ad tḥulfuḍ ayen yelha. D ayen i yeḍran i Ihi d ayen kan nẓer, nlul-d i wakken kan nesɛu assaɣ d yimdanen nniḍen. Assaɣ d yimdanen merra, ad tafeḍ deg uxxam déjà, commencer di twacult-ik, commencer gar tmeṭṭut-ik ma tzewǧeḍ, neɣ ar warraw-ik, neɣ tameṭṭut bar argaz, neɣ argaz d tmeṭṭut, neɣ ar warraw-ik, neɣ ar les parents-inek, tsemma lwaldin-ik, akken qqaren. Safi, d annect-agi akk, commence s wannect-agi. Après, truḥeḍ ar lɣir-ik daɣen, tilan iberra-inek. Yelha wayagi. Ya. Nekk daɣen, akken nniɣ, ad d-uɣal kullec, ad d-yuɣal ar wacu i yettamen, i yesfalas umdan. Ma yesfalas Yillu, ad yesɛu assaɣ yelhan d yimdanen nniḍen, ad yissil ad ixdem ayagi. Nekk daɣen, ad inadi amek i ilaq ad tesɛuḍ assaɣ yelhan d yimdanen nniḍen. Xaṭer assaɣ-agi ccɣel n ttejra, ilaq ad t-tesweḍ. Neɣ ma ulac ad yemmet wassaɣ-nni. Deg wassaɣ-agi, wakken ad yeryusi, wakken ad yeddu ar zdat, llan aṭas n leḥwayeǧ i s-ilaqen. Ilaq umdan ad inadi wakken ad tent-id-yaf. Ur nesɛi ara lweqt i wakken ad nehder ɣef wayagi. Ad nini kan i wid i ɣ-d-isellen, ar tufat, ar tikkelt nniḍen. Tanemmirt imi ɣ-d-tefkiḍ tameẓẓuɣt. Tanemmirt-nwen, nessaram-awen lewqat igerrzen, ar tikkelt nniḍen.